prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej od 2012 roku, czyli już 8 lat. Kolejno czytane są arcydzieła literatury polskiej. Po co ktoś zapyta? Po pierwsze, żeby spopularyzować czytanie, upowszechnić czytanie, żeby zapoznać z największymi dziełami literatury polskiej wszystkich Polaków. Uczniowie poznają lektury, ale nie wszyscy. Ale również po to, żeby spopularyzować w ogóle czytanie. Ja uważam, że czytanie to jedna ze sztuk. Tania sztuka. Nie trzeba do niej żadnych środków, żadnych nakładów, żadnych kosztów. Wystarczy umieć czytać. W tym roku czytamy dwa Ladyny Juliusza Słowackiego. Juliusz Słowacki to jeden z najwybitniejszych poetów, dramaturgów okresu renesansu. Romantyzmu, dziękuję bardzo za czujność Pani. Okres romantyzmu jest nazywany jednym z trzech wieszczy romantyzmu. Wieszcz to znaczy osoba bardzo znacząca w narodzie, a szczególnie znacząca jej twórczość. Balladyna to dramat, gatunek tragedia. Bohaterami są dwie siostry, Alina i tytułowa Balladyna. Ich losy oparte są, osadzone są w baśniowej, legendarnej przeszłości Polski. Sam Słowacki o Balladynie do matki w liście napisał tak. Napisałem nową sztukę teatralną, niby tragedią, pod tytułem Balladyna. Z wszystkich rzeczy, które dotychczas moja mózgownica urodziła, ta tragedia jest najlepsza. Zwłaszcza, że otworzyła mi nową drogę, nowy kraj poetyczny, nietknięty ludzką stopą. Kraj obszerniejszy niż piękna ziemia, nie. Zobaczysz kiedyś. Skier. Pani Kasia? Kownik. Pani Ewa? Koplana. Pan Daniel? Krawiec. Pani Ewa? Wdowa. Pani Iza? Alina. I ksiądz Piątku? Hrabia Kirko. A ja zapraszam więc do wysłuchania, bardzo proszę, w ciszy, w spokoju i skupieniu. I życzę Wam wielu przeżyć i emocji, bo jest to emocjonujący fragment. Gdzie jest kochana, nasza królowa? Śpi jeszcze, pokorne. I woń sosnowa, i woń wiosenna nie obudziła. Królowej naszej, woń taka miła, czyniż nie słyszy, jak skrzydełkami czarne jaskółki biją w jezioro, tak, że się całe zwierciadło plami w tysiące krążków. Zanadto, skoro zbudzi się jędza i będzie do pracy nas zaprzęgać, to w puste żołędzie wkładać jaja na tylic, to pomagać mrówkom budującym stolice i drogi umiatać do mrównika wiodące, to mają mrówkom rozwiązywać pancerze, aby mogły latać, to zwiedzać pszczelne rule i z otwartej księgi czytać prawa ulowe, rodę przysięgi, na wierność matce pszczelnej od zrodzonej pszczółki, to na trzcinę jeziora zdobywać jaskółki i uczyć budownictwa pierworoczne matki, już zamykać stawiane na kraszelka klatki, nim jaki biedny ptaszek uwięźnie w zapadni, na przekór ptasznikowi już do pani sraca ciągle trąbić do ucha naukę nie kradnij, albo wróblowi wmawiać, że pięknie świegoce, aby ciągle świegoko na pieśniaczą chartą. Pracuj jak koń pogański, pracuj całe lato, a zimą spił chłopa za brudne przywieckie między gadłkami, barą, szczerbatą i dzieckiem. Bo też ty jesteś leniwy, chochliku. Ach, patrz, na słońca promyku wytryska z wody go plan. Jak powiedzę liść ajeru, lecho jakiem kołysana, jak łabędź, kiedy rozwinie uśnieżony żagiel ster. Połyszy się, waha, płynie. I patrz, patrz, lekka i gimka skoczyła z wody jak rybka. Na nezabutek warkoczu wiesza się zawiałe rączki, a stopu ku fal przezroczu blatowe iskry skrzesza. Ach, czarowna, któż odgadnie, czy się trzyma z fal obrączki, czy się na powietrzu kładnie, czy dłonią na kwiatach się wiesza. Ona ma wianek na głowie. Czy to kwiaty, czy się to wie? O nie, to na włosach wróżki. Uśpione leżą jaskółki, tak powiązane za nóżki, kiedyś w jesienny poranek wpadły na dno rzeczułki. Rzeczułka rzuciła wianek, wianek czarny jak hebanek, na złote włosy go prawie. Uciekajmy, mój skierko kochany,
albo obracać młyny, skąd woda uciekła, jednemu młynarzowi. Lub każe spowiadać na niej zakorzeszenie, jak pójdzie do piekła, za kradzież słodkich głowy. Lub marzyć parę. Więc uciekaj, ja się bawię. Promienie słońca przenikły, jaskółeczek mokre piórka. Ożyły, pierzchły i znikły, jak spłoszonych wróbli chórka. Królowa nasza bez ducha, zadziwiona stoi, słucha. Nie śmie wiązać i zaplatać kos rozwianych, nie wie czemu. Wieneczkowi uwiędłemu przyszło ożyć, skąd mu latać? Goplano, goplano, goplano. Mary dimi róż chopliku, poleciał mu wiany. Już się zaczyna praca. Czy to jeszcze rano? Pierwsza wiosny godzina. Ach, gdzież mój kochanek? Co mi rozkażesz, królowo? Zadaj piękną jaką pracę. Wino czteczu kolorową, albo budować pałace, powojami wiązać dachy i opierać kwiatów gmachy na kolumnach małych i dzwonów lazurowych. Nie. Chcesz tronów z wypłakanych nieba chmurek? Czy ci przynieść pereł sznurek? Z owych pereł, które dają lep na ptaszki, ale mają takie blaski, takie wody, jak kałakuckie jagody. Chcesz? Lecę na trzęsawicę. Dojrzę, dogonię, pochwycę błędnego mocza ognika i zaraz wilinkę białą oprawię jak do świecznika i nakryję białą dzwonkę, by ci świecił. Czy to mało? Rozkaż pani, co pod słonkiem, co na ziemi, wszystko zniosę. Drzewa, kwiaty, światło, rosę, co nad ziemią, w ziemi, łonie, dźwięki, echa, barwy, wonie, wszystko, o czym kiedyś śniły, myśli twoje w jezior burzy kołysane. Kierko, miły, ja się kocham. W czym? Czy w róży bezcierniowej, czy w kalinie, w czterolistnej koniczynie? Może w kwiatku? Niech Bóg świeci, który posadzi macocha na grobie mężowskich dzieci? Może w magdalennicce, co bez wiatru leci płocha? Może w białej margarytce, co piątym listkiem nie kocha? Ze białą młodą pasterkę, w czym się kochasz? Poślij skierkę, a przyniesie ci kochanka i wplecie do twego wianka i będziesz go wiecznie miała, pieściła i całowała do przyszłej wiosny poranka, do drugiego kwiatu w wieku. Ach, ja się kocham, kocham się w człowieku. Tu ludzki czar. Tej zimie, gdybym usnęła na skryształonym morzu, światło mnie jakieś z głuchego snu gwałtownie odrzuciło. Otwieram oczy, patrzę. Płomień czerwony jako pożaru łuna pije przez lody i słychać głuchy huk. Rybacy to rąbali, przełąkę biednym rybkom zdradliwą. Nagle okropny krzyk. Przełąkę człowiek pada. Pada w górze. A czy to światło podobne barwie róż, które świeciło w moim pałacu szklistym? Czy też prawdziwe róże na jego lizach śmiercią mdlejące? Ale się piękny wydał. Ach, piękny tak, że chciałam zatrzymać go na wieki w zimnych pałacach i nie rozwiązać z wieńca ramion i przykuć łańcuchem pocałunków. Wtem zaczął konać. Musiałam w ten czas, ach, musiałam go wypuścić. Gdybym przynajmniej mogła, była go wynieść z wody na rękach moich, z ustami spoić i życie wlać w ostygłe jego piersi. Ale ty wiesz, co to za męka dla nas, kiedy podobne kwiatom musimy składać rumieniec nasz, piękne barwy wiosny i do kamieni białych podobne leżeć w głębiach jeziora. Tak, o ja w ten czas była. Musiałam leżeć na dnie, ani się głowa na świat dnia wyrwać. Na pół martwego wyniosłam drżącą ręką i przez otwory w lodzie wybite rzucam. Sama boleśnie wracam na puste łoże, na zimne łoże, a serce moje rozdarł oczy rybaków, którzy witali w ten czas, gdy ja żegnałam. Jakże czekała wiosny. Przyszła nareszcie, z miłością w moim sercu budzę się. Kwiaty to nic przy jego licach, gwiazdy gasną przy jego jasnych oczach. A kocham, kocham. Ktoś idzie w
tutaj? Coś nie wyszło, Anna. Co za dziwne stworzenie z głej galety. Są ludzie, co smakczują do takiej kobiety. Ja bym coś niego w tej dziwnej osobie. Jak się nazywasz, piękny młodzieńcze? Nic sobie. Miły nic sobie. Jakżeś Bóg, ja mości pani. Nic sobie, to się znaczy, że nic nie przegani. Mojej piękności to jest rzecz piękna. Zdał się granic. Cóż cię za anioł, anioł obłąkał w tym lesie? Proszę za ciekawość w tym biegłym schabku. Proszę cię, panie grabiec. Wolno ją być w grabku? Panie grabku. Któżeś jest? Aszczki panny sługa. A pytasz, kto jestem? No, historia dura. W naszym kościółku stały ogromne organy. Mój tata grał na dudach, pięknie grywał piany. Ale gdy na trzeźwo, okropnie rzymkowi. Dlatego był malwiarzem, gdzieś całą rok. Golił, grał na dudach, pogolił w sobotę. Na dudach grał w niedzielę, a miał taką cnotę, że nie pił, kiedy golił, a pił, kiedy grywał. Wszystko szło jak spadka, w ten krąg zaśpiewał. Mój ojciec małżeństwem z żoną los rozpoczął. Panna młoda wąs miała, a ojciec wąs ogonił. I wszystko szło jak spadka, lecz tu nowe cuda. Żona grała na dudach, a tatuś był cuda. Grała więc po tatusiu i dopóty grała, aż go na cmentarzysku wiejskim pogrzebała. Ja zaś pośmiertne dzieło pana organisty jestem, jak mówią, ojca i wydunek czysty. Bo lubię stary mionek i kocham porządne. I uciekam od matki. Słowa jego wonne przynoszę wiatr wiosenny do mojego ucha. O lubę, ja cię kocham. Cóż to będzie ucha? Obce słowa zaczyna, wprawdzie to nie dziwne. Ilekroć przez wieś idę, to serce śli. Lecą po twoje nogi, wołają dziewczęta. Panie grabku, grabiątko, niech grabiec pamięta, że jutro grabiem siano. Pomóż grabku grabić. A to znaczy, że za mnie dałyby się zabić. I to, że się na sienie dadzą pocałować. Czy mnie kochasz, mój miły? Ha, trzeba skosztować. Na przykład, daj całusa. Stój! Pocałowanie to ślub dla czystych dziewic. Na dziewiczym wianie za każdym pocałunkiem jeden listek spada. Nieraz dziewica czysta i smutkami blada, dlatego, że spadł jeden liściu serca kwiatu. Jeśli nie kochać, daje pożegnanie światu i do mogiły idzie nigdy niekochana. Coś was pamięta jak Miszka. Raz pocałowana będę twoja na wieki. I ty mój na wieki. Ha, pocałunek bliski, a ten mój daleki. A mój robę! Dali mu pfu, pocałowałem. Niby w pachnącą róże. Róża jest ciałem? Ciało jest niby róże? Niesmaczno. Drogi. Więc teraz co wieczora na leśne rozłoki musisz do mnie przychodzić. Będziemy błądzili, kiedy księżyc przyświeca, kiedy słowik chwili. Na twarz listy zniesią, pod wielkim odrzewiem będziemy razem machnąć przy księżycu. Nie wiem, co powiedzieć babie? Ty smutny, ty niemy, o my z tobą będziemy szczęśliwi. Będziemy, lecz nie wieczorem i nie przy jeziorem. Czemu? Bo ja nie lubię wody, jak wściekły. Mojemu kochankowi rwać będę poziomki maliny. Lecz ja nie lubię malin. A kiedy dziewczyny niosą dzbanek na głowie, nieraz rzucą dzbanek, ale to nie dla malin. Lecz ty, mój kochany, ty musisz lubić kwiaty, więc przyjdź to wieczorem. A to już tego nadto, co za nudna zmora. Nie przyjdę żaden wieczór. Dlaczego? Za bodem. Pewna dziewczyna czeka na grabkę wieczorem. Dziewczyna? Tak, dziewczyna. Czy piękna dziewczyna? Ha, co panie do tego? Zwie się Balladyna. A siostra Aliny, córka wdowy, ale ona złe ma serce. Choć panna widzę coś szalona. Nie wierzę w babskie dziwy sądy i przestróżki. Wszystkie dziewczęta, które mają małe duszki, to mają piękne usta i serca. A właśnie ona piękną młodą szkiełą. Niech słońce zagaśnie, jeśli mi ciebie kto wydrze, kochanku. Ty jesteś moim wiecznie. Choćbyś miał księżyc za ślubny pierścionek, choćbyś miał księżyc, to ja go złamię. Zagaszę księżyc, który cię prowadzi do pocałunku, do kochanki domu. Ach, bądźmy wiernym, błagam cię, zaklinam,
na twoje własne szczęście. Ach, zaklinam, bo zginiesz, Ruby. Nie, razem zginiemy, ale ty zginiesz także, gdy ja zginę. Więc nie chcę zginąć, abyś ty nie zginął. Przynajmniej dzisiaj, nie chodź tam wieczorem. Przynajmniej dzisiaj, nie chodź tam, jak każę. A któż ty jesteś, co każesz? Królowa. Królowa fali do plana. Ej, w nogi. Jezus Maryja. A Tom popatruje był. Szatan, żona chce być moją żoną. Niech słońce gaśnie. Niechaj gwiazdy toną w bezdrożne niebo. Niechaj róże więdną. Co mi po słońcu, po gwiazdach, po kwiatach? Wolę je stracić, niż kochanka stracić. Co mam potęgi, co nadprzyrodzone siły nad światem, to wrócę na to, aby to serce podbić i być moim. Skierko, Chochliku! Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem aniołem? Nie każ. Ciekawo, szczera moja skrucha. Biały powoju kwiatek uszczyknąłem i końcem różka, włożywszy do ucha, słyszałem przez kwiat. Gdzie Chochlik? Leniwy, ciągnie się z wiankiem. A wstydź się, Chochliku! Patrz, coś ty narwał kwasnej pokrzywy, brzydkich piołkunów w koniczym trawniku. Pozwól mi, pani, niech ja go wysiekę za taki wianek. Ej, ja cię rzekę! Słuchajcie, Miśko. Diabeliki. Oto chochło. Polecisz za moim kochankiem. Idź przy nim, przed nim, za nim, jak skoczne ogniki. I błąkaj po murawach tak, by przed porankiem nie trafił do mieszkania ani do tej chaty, gdzie mieszkają dwie piękne dziewczęta. Dwa kwiaty cukierkowe. Rozumiesz? A o wschodzie słońca tu miłego przyprowadź. Będę go bez końca błąkał i sadzał w błocie. Ha, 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 ha. A ty, mój Skierko, leć na Mamiosek, gdzie jest mogiła samobójcy stracha. Ukryj się w włosy za rostek. Za godzinę przez ten mostek będzie wjechał pan bogaty, ustrojony w złote szaty, jak do ślubu, bez oręży. I kareta złote błyska, i pięć rumaków zaprzęży. Cztery kary i klacz biała, przodem lecąc i skrycie. A na mostku wybuchnęła leży belka dyszowica śliska. Czy również wywrócić? Lecz nie szkodzi krzywym, ani ludziom, ni koniom. A potem? Tego pana w płaszczu złotym, hymnem wiatru czułym, tkliwym, zaprowadź aż do chaty, gdzie mięszka uboga wdowa i dwie młode córki chowa. Uczyń tak, by pan bogaty wziął tam żonę i we dwoje opichał złotą karetą. Robeskierko, dziecię moje. Dziewczyna będzie kobietą, nim dwa razy słońce zaśnie, nim dwa razy księżyc zgaśnie. Więc rozesłałam sylwy. Niechaj pracują na moje szczęście. Teraz nie idzie o to, aby wojskami kwiatów zdobywać niwy. Nie kwiatów strzec mi teraz, nie tęcze winąć, ani słowiki uczyć piosenek, ani budzić jaskółki wodne. Kocham, ginę, a jeśli on mnie kochać nie będzie, cała mgłę się rozpłynę biała i spadnę łzami na jaki wolny kwiat. Zniknę wielką. Zakończony dzień pracy. Moje baladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lody krysztaliki. Już my jutro rano za linką na poletko dożniemy ostatka, a ty, moje dzieciątko, siądź sobie pod ścianą. Nie, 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 jutro odpoczywamy. A my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków ani go od włosa liściem odpędzić. Przecież nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła. O, biedna matko! Dobre moje córki, z wami to nawet ubożyzna miła, a kto posieje dla Boga nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem.
A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze, a my tu żniemy, aż tu nagle zbor jakiś królewic, niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą i mówi do mnie: odściła kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź balladynę, piękna jak dziewanna, tobie się także Alino dostanie, rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni się za wodą, mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy, kiedy śni głośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz, chata taka licha, a mnie się marzy, głupie nieco. Ale Bogu się także w wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać coś do tego zięcia. Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta, kto to? Jedzie aleją, jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostku powóz sprstanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą koni napoić. Od właśnie, pan poi konie na drodze, po prostu. Ha, jeśli pić chcą, już słoneczko gaśnie. Trzeba zapalić sosnowe łuczywo. Ach, lampę zaświec, ach, lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Cóż to, ktoś puka. Otwórz, balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ja się boję. Na wszelki duch Boży, Boga, wycha. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy winny bogacz? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale... nad strumieniem mostek pod moim załamał się koniem. Szukam schronienia. Proszę, za stołem. Mój królewicu, siada. Proszę siadać. Chata Boga, raczysz prapowiadać, że powóz... O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A oto już dawno człowiek nie pamięta, jakich przypadków chyba przy księżycu. Mylasz, co zajechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć. Daj panu mówić. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie, królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiaty poproszam. Obie dziewice, bo moja królowa nie powiedziała, do której nakłonić serce kilkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką wonią rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha. Może królewic chce odpocząć trochę? Odpocząć, kiedy dźwięki lutni takie cudne słyszę. Dziewice wasze są to pieśni, słyszę śpiewanie. Czy się pan nie śpi? Tu w chacie cicho. A, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czardzior. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce uroszone łzami wieczora dają takie wonie. Lecz my nie mamy wieńców. Naprawione, koło w powozie. Wyprząc dysz na konie, ja tu zostanę. Cóż to za mazda zjawienie. Królewic w chacie, no jakim on się nie spać będzie? Jemu listki róży cisną. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary. Gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca. Lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę, dwoma sercami o dwie córki proszę, ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemu oczy moje nie wybrały i nie powiodły uczucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś, kiedy o hrabi Kirkorze, co ma ogromny zamek, 4 wieże, złocisty powóz, koni i rycerze na swych usługach. Otóż Kirkor to ja. Proszę o jedną z córek.
dwie córki, ale baladyna. Czy starsza? Tak, jest, a młodsza Alina także jak anioł. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny. Niebieliskami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma pod rzęsą węgle, ta fijołki. Ta jako złote na złoży aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugiej być kochankiem. Więc obie kochać, a jedną też lubić. Lecz którą kochać, którą tylko lubić. Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem. Nie. Ale nie śmiem wymówić. Tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obydwie kochają. Zapewne, że muszą kochać, a toż to dopiero. Gdyby nie kochać rycerza, co szczerą, mógłby za żonę wziąć w sobie królewnę. Piękny i śmiały. Któraż z was, dziewice, będzie mnie więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać, lubić, co ja lubię? Jak mi rozchmurzać gniewu na wołnicę? O panie, jeśli w zamku są czeluście, a z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzysz. Jeżeli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę. Czegóż chcesz więcej? Weź, weź baladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą. Jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna. Jeśli wezmę drugą, w obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą, którą to wybrać? Jeśli nie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mnie do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek? Kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie? Musisz także ze mną i matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła! Lecz baladyna to samo mówiła. W sercu i w myśli bierzej mi rycerzu. I baladyna kocha matkę starą. Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą, niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny. Niechaj idą wraz z dziewczyny, która więcej malin zbierze, to za żonę pan wybierze. Coś matce staruszce przyszło do głowy. Młody królewicu, jeśli pozwolisz twojej pokornej sztuszce, to ci poradzi piękny krasnowicu. Otóż niechętkiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny i niechaj malin szukają po lesie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada, o złota prostoto. Ty mi dasz szczęście niczym jest skłócone, dwie dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech u słońca wschodzie w las idą córki z dzbankami na głowie. A my w lipowym usiądziemy chłodzie, która powróci pierwsza, to się zowie hrabini Kilkor. Sądź sam, wielki Boże. Królewic znajdziesz w tej chateczce łoże, pachnące siano zakryte bielizną. Wierzaj mi, panie, żabki się tu nie ślizną do twego sianka. Proszę do kozy. Przynieś z powozu puchar kryształowy, wino i zimne żubrowe pieczywo. Bądźcie mi zdrowe, piękne narzeczone. Siostrzyco moja, o, jakież to dziwo. O, jakie szczęście. Jeszcze nie złowione. To szczęście, siostro. Może nie dla ciebie. O, moja siostro, wszakże to na niebie, jeśli nie słońce, to gwiazdy nad głową.
Jeśli nie będę panią Kirkorową, to będę pani Kirkorowej siostrą. A to by jutro trzeba wziąć się ostro do tych malinek. Bo wiesz, że ja zawsze uprzedzam ciebie i mam pełny dzbanek. Nie wiem, czy na mnie jagody łaskawsze same się tłoczą. Czy tam twój kochanek milcz? Ha, siostrzyczko, a ja wiem, dlaczego malin nie zbierasz. Co tobie do tego? Nic, tylko mówię, że ja bym nie chciała rzucić kochanka ani dla rycerza, ani dla króla. A gdybym kochała, zajem kochana, rolnika, pasterza, to już by żaden Kirkor. Nie chcę rady od głupiej siostry. Ha! Zaklaskał w Boże, wyszła ze świeczką. O mój Boże! Co tam pan Grabek powie na te zdrady? Bo też ta siostra chce iść za Kirkora, a ja widziała na kwiatkach ugora, ba, i pod naszą osiną słyszałam 100 pocałunków. Przebacz mi, o Chryste, że sądzę miłość, której ach, nie znałam. Widzisz, mój Boże, ja mam serce czyste, a przysięgając nie złamie przysięgi. Boże, ta szęta u twojej potęgi mogą uprosić o wiszeńkę czarną. Jaskółkom w dziobek dajesz muszkę marną. Jeśli ty zechcesz, Boże mój jedyny, gdzie stąpię, wszędzie czerwone maliny. Niech sen szczęścia pozłacany zamyka oczy dziewczyny, a ja lecę do go planu. Wszędzie maliny, maliny, maliny. Nie posadasz w błocie i wykręcasz ogony. Nie, on czarny chodzi. Chciałem cię je pogłaskać, a on im wytysnął. Spadź. Patrz, dom nie uścisnął. Nie dziw, dom, przyjaciel, plemieniny. W dębie, wieś mi, że się szacuję, co w sercu, to w dębie. Chodźmy dalej. Na razem dęba przyjaciela. Choćbyś mi daj pokazał, gdzie Bóg w dupę strzela, to nie porzucę dębu, bo się cały chwili. Potrzebuję wsparcia. Patrz, nie dać mi tyle. Tup się, tutaj, zatarnię, zgubiłem lępinę. Ha, łap ucień. Nie poznam mnie. Obrosłem ścinę, siedząc w błotach w noc całej. Chodź do karczmy. Masz ze mnie przyjaciela, na to jak na lata. Nie, to już nie przystoi. Jeśli karczma, dama, kocha mnie, ja ją kocham. To znajdzie sama. Głupstwo chodzi do dziewcząt. Skąd ty masz to bakie? Od pana Lucyferka. Ty mi świecisz bakiem? Psie mój miły? Poszukaj zająca, a strzel. Czym? Grom. Jesteśmy z tobą dobrzy przyjaciele. Przepraszam cię bardzo, żem cię zwiódł w błota. Siedzieliśmy w kołusze, po uszy jak cnota i kichali. Kichali mój nos, w nos, we czwarty. Pamiętasz, co nam trzcina mówiła? Kochane, przyszła na pomoc. Trzcina ratowała budę. Ja zawsze odwiniałem trzciny o budę. Chodź dalej. Spać co? Lepiej weź na dół. Na dębie siedzą gołębie, na stawku bywają kaczki. Jeżeliś przyjacielem, to zanieś do braczki moje spodnie. Co? Jak to? Chcesz spać bez szlafmycy? Nie chcesz? Pójdź do diabła, chodźcie co do nicy. Dobrej nocy! Dobranoc, dobranoc psi miły. Wszedłbyś jeszcze do karczmy, ale nie mam siły. Dobranoc. Co za głupie stworzenie ci ludzie. Spin się cały, czerwony umazgał się ludzie i śpi. Nic sobie teraz nadchodzi, bo tak. Gdzie on? Ach, zasnął. Niech zorza różana pierwsze mu blaski na niczy rzuci. Lecz niech się zorza na poły zasmuci i płaczem rosy słońce tak przysłoni, aby łagodne powiek nie raziło. A ty, chodniku, weź mi z hojnej dłoni twoją nagrodę. Orzeń świstun zgnił pełny tabaką. Dzięki ci, królowo! Przez dwa dni będę częstował hiszpanką chłopstwo pijane. Któraż jest kochanką Kirkora? Owie. Oszalona głową. Przyjdą do lasu szukać malin obie, jak ci mówiły. Porać mi, co zrobię? Spuść się na czarne balladyny serce. Zazdrość widziałam w maleńkiej iskierce. Więcej niż zazdrość. Cóż robiłby w nocy? Alina boskiej wzywając pomocy, usnęła cicho, marząc o malinach. A balladyna zapaliła świecę i wyszła, bo ktoś zaklaskał w osinach. Leciałam za nią śledzić tajemnicę nocnej przechadzki, jaką mgliste mare szła po murawach i drżąca i cicha, a płomyk świecy przez różowe szpary białych paluszków jak z róży kielicha
błyskał i gasnął, to błysnął, to gasnął. Zbudził się ptaszek w bosinach i zasnął. Tak cicho przeszła wietrznymi poloty, tak cicho przeszła. Ćmy wianeczek złoty zwinął się, leciał nad dziewicy głową, stanęła. Słucham, ona ciche słowo wmieszała w szmery listeczki kosiny. Ktoś odpowiedział. Może pani Lituszka? Nie pani. Kto? Mamże powiedzieć? On? Tak. Chochliku, kazałam ci śledzić i przeszkodzić. Diabeł chorką. Zamknij Chochlika skierką w muszli żagi i na jezioro pójść, by kota zgodzi. Pani, lepiej ty nie zabij. Zabić nie mogę, lecz mogę ukarać. Pójdź, pani Chochło, o łódkę się starać. A więc on ją widział. On ją widział nocą. Przekleństwo. Wczoraj widział ją w Osinie. Niechaj te gwiazdy nigdy się nie złocą, co im świeciły. Niech ten miesiąc ginie. Niechaj anielskiej drogi mleczne stopnie w proście rozsypią. On był tam okropnie, żeby ta dziewa jedno mi spojrzenie przydała dzisiaj za brylanty światu. Jak go ukarać? A ja się zamienię w błękitny bogu i węzłami kwiatów na śmierć uścisnę. Panie, z tego wianka kochanek żywy wyjdzie, a kochanka rozpłomieniona miłością wleje. Jak go ukarać? Niechaj wyrośnie wszystek w płaczącą wierzbę. Korą się odzieje, niech się na drzewie skłoni każdy listek, jakoby smutny przewinieniem spadał i płakał. Luby, gdy cię tak zobaczę, że będziesz płaczem na płacz odpowiada, to będę płakać, aż wierzba płacze. Zamknięty w muszli po strumykach skacze i na jezioro wyjeżdża w powozie nieboszczki żaby. Wetnij rózgę w łozie, a budź się teraz, a budź się kochany. Powiedz dlaczego. Śpiew, tu jestem pijany. Powiedz dlaczego, jak miłośny słowik piosenką wieczora. Podaj mi podobek i włóż pod głowę za przyróżkę. O nie, to idź do stawu, wyjmą oczkę dalej. Więcej poznaj władzę go plany. Wrośnij w ziemię i z tej ziemi wyrośli korą odzianej i liściami płaczącymi. Krawiec toni w ziemi, wierzba na tym miejscu wyrosła. Rośnij, wierzbo płacząca, skarż się, gdy ptaszek trąca, gdy cię strumyk podrywa, kiedy wietrzyk rozniesie twoje listki po lesie. Skierko, przyślij słowika, niech tej wierzby śpiewa słowa miłośne, niech ją nauczy kochać i płakać. Ale niech żaden dziób kroczy, nie śmie nad nią się smutnie krakać pieśń zbyt pogrzebu, bo ta wierzba nie umarła. O, jakże piękne listki rozpostarła, jak się kłania kwiatom niebu, wierzba wyrosła z człowieka i piękniejsza niż był człowiek. Niechaj teraz kochany balladyny czeka, niechaj sękowym okiem spod korzanych powiek upatruje dziewczynę. Widzą dwie dziewczyny, niosą na głowach czarne dzbanki z gliny, szukają Marii. Skryjmy się w gęstwinę. Ach, pełno Marii, a jakie różowe, a na nich perły rosy kryształowe. Usta kirkora, takie koralowe jak te maliny. Fiołeczki świeże, zdychacie próżno, bo ja nie mam czasu zrywać fiołków. Bo siostrzyczka zbierze dzban pełny mali i powróci z lasu. Weźmie męża, a ja z fiołkami zostanę panną. Choćbyście wybyły fiołki moje złotymi różami, wolę maliny. Mój miły, złoty wielki pan, mojemu miłemu niosę malin dzban, bo on woli, mój kochanek, taki pełny malin dzbanek, niż zbożowy łan. Och, niż zbożowy łan. Jak mało malina, jakie czerwone by krew. Jak mało, w którą pójdę stronę, nie wiem. A niebo jakie zapalone, jak krew.
Czemu ty, słońce, wschodzisz krwawo? Noc wolę ciemną niż taki poranek. Gdzie moja siostra? Musiała na prawo pójść i napełnić malinami dzbany. A ja wśród jagód chodzę obłąkana jakąś rozpaczą i łzy gubię w drosie. Siostrzyczko moja, siostrzyczko kochana, gdzie ty? Jakiś śmiech w aniej głosie. Musimy mieć pełny dzbanek. Cóż, siostrzyczko? Co? Czy masz pełny dzbanek? Nie. Bladyno, cóż ty robiłaś? Nic. Chodź na różyczko. Ja mam dzban pełny. Nie jedną maliną. Weź tę malinę z mego dzbanka. Miła, siostrzyczko moja, powiedz, gdzie żeś była? Wyszłyśmy razem, miałaś dosyć czasu. Wszak ci siostro nie ukradła w lasu. Dlaczegoż teraz z taką białą twarzą i z przyciętymi ustami? Wyłażąc z twojego dzbanka maliny jak węże, aby nie kąsać żądłami wymówek. Idź i bądź panią. Siostra się zaprzęże jak wół do pługa, będzie tłoczyć olej z kolących siemion i z brzydkich makówek. A wstydź się, siostro. Proszę cię, nie bolej nad moim szczęściem. Co znaczy ten śmiech okropny? Siostro, czy ty chora? Jeżeli wielki doznajesz rozpaczy, to powiedz. Ale ty kochasz kilkoro? Ty bardzo kochasz? Siostro, powiedz szczerze, bo widzisz, rybko są inni rycerze. Jak będę panią, to ci znajdę męża. Ty będziesz panią. Ty. Ty. Balladyna. Co ten nóż znaczy? Ten nóż to na węża w malinach. Siostro, jesteś blada, sina. Kalinko moja, co tobie? Co tobie? Czemu ty blada? Ach, jak to okropnie. Przemów, choć suszko. Usiądźmy tu obie i mówmy z sobą otwarcie, roztropnie, jak dwie siostrzyczki. Ja kocham Kirkora. Ach, nie dlatego, że Kirkor bogaty, że wielki rycerz, pan możnego dwora, że ma karetę złotą, złote szaty, a jednak miło mi, że chodzi w złocie, że miecz ma jasny, służebników w krocie, bo tak jak rycerz w bajce, co się rodzi. Z wielkiego króla i w lesie znachodzi, jakąś zaklętą królewnę. Och, miła! Gdybym cię, siostro, zabiła. Co też ty mówisz? Daj mi te maliny. A kto wie, siostro, gdybyś poprosiła, pocałowała usteczka Aliny, może bym dała. Spróbuj, balladynko. Prosić? Inaczej żegnaj się z malinką. Co? Bo też widzisz, siostro, że ten dzbanek to moje szczęście, mój mąż, mój kochanek. Moje sny złote i mój ślubny wianek. I wszystko moje. Oddaj mi ten dzbanek. Siostro! Oddaj mi, bo... Bo? I cóż będzie? Bo nie masz mani, więc suche żołędzie uzbierasz dzbanek. Czy wierzbowe liście? I tak ja prędzej biegam i przez miedzę ubiegnę ciebie. Ty? A oczywiście, że ciebie w locie, siostrzyczko, wyprzedzę. Ty? O, nie zbliżaj się do mnie z takimi oczyma. Nie wiem, ja się ciebie boję. I ja się boję. Połóż się na ziemi. Połóż! Puszczaj! O, konam. Co moje ręce zrobiły? O! Jezus Maryjo! Kto to? Zawołał ktoś? Czy to ja sama za siebie samą modliłam się? Żmija, kobieta, siostra, nie siostra. Krwi plama tu i tu i tu i tu. Któż zabija za malin dzbanek siostrę? Jeśli zbora kto tak zapyta, powiem ja. Nie mogę skłamać i powiem ja. Jak to ja? Wczoraj mogłabym przysiąc, że nie. W las, w drogę. Wczorajsze serce niechaj się za ciebie modli. Ach, jam się wczoraj nie modliła. To źle, źle. Dzisiaj już nie czas. Na niebie jest Bóg.
zapomnę, że jest. Będę żyła, jakby nie było Boga. Ach, okropność. Ludzie tak siebie zażynają nożem. Nie wiem, jak ludzka poczyna roztropność w takim